Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, selamat pagi dan kami puji syukur atas karunia Tuhan. Hari ini kita boleh memasuki dalam Mazmur bab 1 ayat 1 sampai ke 6, di mana kita sudah mulai 202 hari yang lebih daripada 6 bulan itu yang Tuhan mempimpin kita dalam membaca mentelokai Injil Matius dengan lebih dalam sikit. Kalau masih kita atau tidak begitu faham, kita berulangi untuk membaca Injil Matius. Hari ini kita memasuki salah satu kitab iaitu dalam Perjanjian Lama iaitu kitab Mazmur. Di mana buku Mazmur, kitab Mazmur sentiasa digunakan untuk belajar bagaimana menjalin hubungan yang baik dengan Tuhan. Kawan-kawan, saudara-saudara Kristus Yesus, semoga Tuhan memberkati kita dalam membaca akan firman Tuhan dalam kitab Mazmur. Satu kita bukan saja belajar dia punya latar belakang. Kita belajar dia punya perkataan. Masuk memahami maksudnya dalam kata secara harfiah, iaitu secara lapisan. Dan juga kita mau menerokai apakah maksud yang tersirat itu. Bukan saja faham tersurat apa yang tersirat. Dan kita juga akan belajar bagaimana baca bahasa asal, iaitu bahasa Ibrani, dan juga satu translasi bahasa Yunani yang penting dalam perjanjian lama yang dipanggil Septuagint. Kita belajar teks Ibrani dalam Masoret, iaitu teks Ibrani yang utama, yang standard, yang biasa digunakan untuk membaca perjanjian lama supaya apabila kita membuat satu penerokan, kita akan menerokan dengan lebih jelas lagi. Jadi saya galakkan semua saudara-saudari membeli sikit kesabaran apabila kita mengikuti baca ini ataupun penerokaan firman Tuhan ini, dan kita berdoa supaya Tuhan memberi hikmat kepada kita semua orang supaya kita baca penuh dengan kehikmatan Tuhan. Mari kita datang berdoa untuk mempelajari hal ini dalam buku yang diterbitkan oleh New Beacon Bible Commentary, khasnya dalam Casa City Beacons Hill Press 2015, yang ditulis oleh David L. Thompson dan juga diedit oleh Alex Varoukes, Lojahan dan juga George Yost. Semua Tuhan memberkati kami kita dalam sebuah ulasan dalam tradisi Wesleyan. Mari kita datang untuk membaca firman bersama. Tuhan Bapa di surga, kami datang kepadamu supaya Tuhan dapat ampuni dosa kami, bantu kami dalam mendalami dalam firman-Mu. Bantu kami, elak kami dari semua dosa dan kudaan. Supaya bantulah kami tumpu perhatian dalam firman Tuhan dan menjadikan kami menjadi seorang berkat untuk lebih banyak orang, untuk jemaah Tuhan dan juga bukan jemaah Tuhan. Supaya kami menjadi orang yang luar daripada, yang elak diri daripada dosa dan kudaan tetapi mengikuti firman Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami doa bersama. Amin. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, untuk memulai pada pembacaan firman ini, kali ini kita akan membaca teks Mazmur ayat 1 sampai ke 6. Saudara-saudari, untuk membaca firman Tuhan, mari kita membaca dengan ayat yang seterusnya. Berbahagialah orang itu, berbahagialah dalam bahasa Ibrani itu dipanggil Asheri Haish, di mana adalah orang yang berbahagia. Asheri adalah orang yang dipanggil berbahagia. Haish itu masuk orang itu. Dalam bahasa Yunani, bila kata orang yang ada berkat, ada bahagia, ada makarios. Ani itu orang itu. Jadi saudara-saudari yang tidak berjalan mengikut nasihat orang jahat. Jadi kalau orang yang mau menjadi orang yang berbahagia, dia perlulah tidak mengikut jalan yang mengikut nasihat orang yang jahat. Asyai lo harak ba'ajak risyai. Risyai maksudnya orang yang jahat. Dia tidak akan ikut nasihat daripada orang yang jahat. Dalam bahasa Yunani, dia panggil hos, uk, epo, retu, retu, bore, asebut. Jadi saudara-saudari orang yang tidak akan ikut nasihat orang yang jahat. Saudara-saudari seterusnya, kita lihat bagaimana firman Tuhan itu memberitahu kita dan tidak berdiri di jalan orang yang berdosa.
Jadi orang yang berbahagia bukan saja tidak mengikut nasihat orang jahat, tapi juga tidak mengikut bertindak diri, tidak ikut nasihat, tidak berdiri di jalan orang yang berdosa, udarek cata ing ro ame. Maksud dia tidak berdiri di jalan orang yang berdosa. Kita sentiasa diberitahu kita perlu berjalan dalam berjalan yang tidak berdosa. Oh, di dalam bahasa Yunani, dia kata apa? Dia kata apabila kita tidak mengikut jalan orang berdosa, kain hodor, hamatoro, uk este. Jadi maksudnya dia tidak ikut jalan berdiri di jalan yang berdosa. Seterusnya kita kata apa? Dia kata seterusnya saudara-saudari. Dia kata apa? Dia kata seterusnya kita lihat ah, dan tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Masya lazim lor yasha. Saudara-saudari maksud di sini dia tidak apa dalam bahasa Yunani dia kata kai epi katra Raymond ud egatisa. Maksudnya di sini dia tidak berkumpul bersama dengan orang yang pencemooh. Saudara-saudari seterusnya tetapi yang kesukaan ialah dalam darat Tuhan. Kim Len Petra Yahweh Chetfu. Jo. Saudara-saudari, dia ada orang yang gemar akan Tuhan. Yahweh di sini. Petora itu maksud daurat Tuhan. Jadi saudara-saudari seterusnya kita lihat di mana dia adalah orang yang A-N to nomo kurio to terima auto. Di sini kita lihat adalah dia begitu sukar akan darah Tuhan, tomor kurios, yaitu kebenaran Tuhan, yaitu tentang apa yang Tuhan inginkan kita. Dia sukar akan kehendak Tuhan dan dia suka akan kebenaran Tuhan. Kawan-kawan, saudara-saudari, kita lihat seterusnya dan daratnya dia merenung siang dan malam. Siang dan malam dia merenungi udar udoro dator eget Yoman Valaila. Maksudnya di sini ialah dia tiap-tiap hari pagi malam dia merenung akan firman Tuhan, yaitu kain tong tomor anto merete melete se ada he meras kai ditos. Malam pagi dia fikir akan kehendak Tuhan, kebenaran Tuhan. Saudara-saudari, di sini kita lihat bagaimana kita meneruskan di mana dalam siang dan malam dia menunung akan firman Tuhan dan seterusnya dan dia akan menjadi seperti pokok yang ditanam di tepi anak-anak sungai berhayat geezah satur ar bake maing. Saudara-saudari seterusnya kita lihat di mana dia juga akan kai st hos tor zetlor tu bevi te u meno paratas di esodo tu kitato. Saudara-saudara, saya mau beri sedikit gambaran bahasa dan asal kita akan rasa sikit dan juga kita tahu sebenarnya firman Tuhan ini maksudnya dan dia akan menjadi seperti pokok yang ditanam di tepi anak-anak sungai. Seterusnya kita lihat Ashe Birayu ide baito. Maksudnya ia menghasilkan buahnya pada musimnya. Jadi saudara-saudari kai estai hosto ezotu pe fite umeno paratas di exodus to ditator. Itu tadi kita sudah lihat dan dia akan menjadi seperti pokok yang ditanam di tepi anak-anak sungai. Seterusnya kata hotor kapo anto dosai kairo anto di mana dia dimaksudkan dia akan menghasilkan buahnya pada musimnya. Seterusnya kita lihat alau lor ibor maksudnya daun tidak akan menjadi layu. Jadi saudara-saudari kaito vilo amto ok aporo di setai. Kai patar pasar en ore pate unto de setai. Saudara-saudari di sini dia ingin menunjukkan pada
ayat yang terakhir, kai pantang hosa ain oleh kate uto de setai. Maksudnya, dan segalanya yang diperbuatnya akan berjaya. Vekore ashe ya zilach. Saudara-saudari, teks Mosore adalah teks Ibrani Standard dan digunakan oleh orang Yahudi. Hal ini sementara set tua jitar ada terjemahan Yunani kuno yang sangat penting dalam studi biblika dan sering diikuti oleh penulis Perjanjian Baru. Kawan-kawan, sekalian saya mau membeli lebih banyak penjelasan dan apa yang kita baca, saya guna bahasa Ibrani khasnya apabila kita menerokai firman ini. Pengenalan kepada kitab Mazmur, Mazmur 1 dan 2, melukakan pengenalan kepada keseluruhan kitab Mazmur. Beberapa ciri teks menunjukkan hal ini. Pertama, tidak ada XX membezakan mereka daripada puisi-puisi berikutnya. Kecuali Mazmur 10, 33, 43 dan 71. Semua mazmur dalam buku 1 hingga ketiga mempunyai XX. Juga beberapa berkaitan kosa dan mengikut kedua mazmur ini bersama Ashrei. Ashrei-nya maksudnya berbahagialah. Derek maksudnya jalan. Dan binasar ibad itu abad maksudnya. Dan juga mereka di sini kata merenungkan atau merencan, yaitu Hagar. Kata ini menunjukkan tema utama dalam pembukaan kitab Mazmur dan menghubungkan Mazmur 1 dan 2, Mazmur 1 dan 2. Berkat kehidupan yang berpusat pada Torah Yahweh. Mazmur pertama menggunakan bahasa komuniti kebijaksanaan Israel, terutama ketiga komuniti ini memasukkan keprihatinan iman untuk pengajaran dalam Torah. Mazmur kedua adalah Mazmur kerajaan, ditunjukkan kepada isu-isu yang berkaitan dengan dinasti Daud, khususnya pertobatan anak yang dikurapi Yahweh, pemerintahan Yahweh dan hubungan raja di Jerusalem. Kehidupan berbuat bagi mereka yang bersuka cita dalam Torah. Kebahagiaan Ashrei. Ada seorang pegawai dipanggil Ashrei. Dia datang dari Sri Lanka yang sudah berkhotbah beberapa kali dalam persidangan aktiviti di Persidangan Agung Gereja Metodis Malaysia. Alangkah bahagian orang itu, Ashrei Haish. Ashrei maksudnya berbahagialah. Dan orang itu Haish. Seluar ini merancangkan Mazmur pertama dan keseluruhan kitab Mazmur menatribusikan, menyumbang kepada kegembiraan mendalam kepada orang yang akhirnya disebut sebagai puisi ini sebagai orang benar, Zadik. Penjamur pertama-tama menggambarkan orang ini secara negatif dan tiga penafian sejajar. Halak, tidak berjalan. Lor amat, tidak berdiri. Dan lo yasyak, tidak duduk. Jadi tiga pentur yang negatif. Dia tidak berjalan, halak. Dia tidak berdiri, ro amat. Dan dia tidak menduduk, ro yasyak. Yasyah. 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 Dalam duduk satu B dan C dan D, dan kemudian secara positif dalam bigoro yang kontras dalam ayat yang kedua. Identifikasi dalam kebenaran Zedek. Orang yang benar-benar gembira dari Mazmur pertama digenari pertama-tama oleh orang-orang sikap dan tingkah laku yang diidentifikasikan olehnya. Mereka menemukan sukacita dalam Torah Tuhan. Kawan-kawan, penggunaan umum perkataan manusia dalam bahasa Ibrani ialah ish, sering diterjemahkan sebagai lelaki sesuai dengan budaya memajmur, tetapi jangka dalam budaya kita sendiri. Di sini dalam keseluruhan Perjanjian Lama dan juga Perjanjian Baru, perkataan lelaki adalah lebih kurang setara dengan orang. Lelaki mewakili orang secara umum tanpa fokus signifikan pada jantina ish boleh membuat perbezaan ini. Contohnya, Imaman bab 13 ayat 29, ini bukan lelaki sebagai bertentangan dengan wanita, tetapi lelaki sebagai bertentangan dengan makhluk lain atau benda. Walaupun empat perkataan Ibrani yang biasa digunakan untuk menandakan lelaki atau orang, yaitu Adam, Ish, Enos, dan juga Geber.
boleh dibezakan dalam beberapa konteks. Mana-mana daripada tiga yang pertama boleh digunakan untuk menamarkan orang yang mengkuakili ini. Saudara-saudari, satu kontras yang kuat, satu perbezaan pembandingan yang kuat. Berbeza dengan tiga penafian mengenai orang-orang benar-benar bahagia dalam ayat yang pertama, dua pernyataan positif dan ayat dua melukiskan gambaran yang sangat berbeza. Setelah melihat apa yang tidak melihatkan perhatian jiwa-jiwa yang bahagia ini. Kita sekarang belajar apa yang benar-benar menyebutkan orang-orang yang gembira ini. Hukum Yahweh. Kasih sayang dan perhatian mereka berpusat pada Torah Yahweh. Mereka sangat menghargai kandungan pengajaran Yahweh dan sangat menghargai hidup menurut hukum itu dan tempatnya dalam tempat menentukan budaya Israel. Kawan-kawan dan saudara-saudari dalam Kristus Yesus, mereka juga mencurahkan tenaga dan waktu untuk memperajali dan merenungkan akan Taurat Tuhan, Torah, dedikasi waktu dan tenaga. Makna merenungkan menunjukkan kepada vokalisasi yang biasa dalam dunia kuno, dalam membaca dan juga kepada jenis bicara sendiri yang terlibat dalam refleksi yang sangat sibuk. Maksudnya dia bukan saja baca, dia renung, dia banding, dia bicara, dia bincang, dia membuat soalan-soalan yang banyak, dia memberi jawapan daripada renungan, dia membincang dengan orang lain. Maka perenungan firman Tuhan patutlah dia menjadi satu bentuk kesehari-seharian sebagai budaya seorang Kristian yang sejati untuk bincang firman Tuhan. Apabila kita mesyuarat, kita bincang dengan merenung akan firman Tuhan. Apabila kita memain, kita merenung akan firman Tuhan. Apabila kita membuat sesuatu, walaupun di sekolah, walaupun dikejar, walaupun di amal-amal tempat, kita membiarlah daurat Tuhan, iaitu firman Tuhan, menjadi pusat dalam jiwa kita. Dan kita tahu, kita perlu merenung akan firman Tuhan. Penerapan dalam kehidupan. Semua waktu terjaga mereka, semua urusan kehidupan mereka ditimbangkan dalam terang, dalam pemahaman firman ataupun hukum Tuhan. Sekarang saya mau mencari jodoh untuk kehidupan saya. Maka saya akan merenung dengan begitu jelas dan taram sekali bagaimana saya mencari jodoh. Saya akan doa dan pada masa yang sama, saya akan merenung akan firman Tuhan. Apakah definisi Torah? Yaitu kisah Musa. Kisah Musa ialah satu kisah yaitu termasuk kejadian, keluaran, imaman, bilangan dan juga urangan. Torah dalam kitab Mazmur dan Perjanjian Lama secara umum merujuk kepada 5 kitab Musa. Hukum Sinai terutama merujuk kepada hukum yang diberikan di Gunung Sinai dan Keluaran bab 19 ayat 1 sampai ke 8. Dan lebih daripada sekadar hukum sivil. Torah merangkumi tetap melampaui aspek hukum sivil dalam kehidupan. Daurat Tuhan itu merangkumi hukum dalam agama ataupun ibadat. Dia juga merangkumi tentang hukum moral yang patut kita ikuti. Torah merupakan pengajaran yang mengikat dan gandungan perjanjian ilahi. Kawan-kawan dan saudara-saudari dalam Kristus Yesus, perumpamaan pohon yang subur. Gambaran orang benar didefinisikan secara negatif dalam ayat 1 dan secara positif dalam ayat 2. Semua perumpamaan yang panjang kini menggambarkan orang yang benar-benar bahagia. Dari ayat 1 sebagai pohon yang subur dan berbuah. Pohon ini telah dipindahkan ke tempat yang memiliki akses kekal kepada air. Bukan tempat yang biasa di Israel ditanam. Satu umumnya mentandakan penanaman tunas atau pokok anggur atau pokok yang sebenarnya melibatkan peminahan. Penafian yang tegas, Lord Ken Haresham Im. Tidak demikian orang fasik. Tidak demikian. Partikel penafian kata Ibrani Rasha ini menunjukkan orang yang secara aktif dan sengaja memilih kejahatan. Berbeza dengan cata yang memaksud orang berdosa secara umum. Kontras dengan orang benar. King In Kamos. Struktur perbandingan dalam teks Ibrani menggunakan King In tetapi seperti untuk membuat kontras langsung dengan orang benar. Ini iaitu jadik. Ini menunjukkan perbezaan mutlak antara kedua jalan hidup.
Peumpama sekam, saudara-saudari, mos. Kata Ibrani mos itu sekam digunakan sebagai metafora. Kata kejar titik fenu ditebankan berasal daripada nadar, menggambarkan tindakan angin yang dengan mudah menyambu habiskan. Tidak bernilai ashe titik fenu luar, ashe titik fenu luar. Frasa Ibrani ru'ar angin ro bersama dengan titefeni membentuk gambaran perhambaan. Implikasi ideologisnya menunjukkan kehidupan tanpa substansi rohani yang tidak akan leyak dalam perhakiman. Kawan-kawan, saudara-saudari dalam Kristus Yesus, apakah penghakiman atas orang yang fasik? Kesimpulannya seorang penyair menarik kesimpulan oleh itu dari deskripsi penghuraian tentang orang fasik dan orang yang benar-benar bahagia dalam ayat 2 dan 3. Penghakiman misfar menuju kepada pelbagai aspek pembuatan keputusan undang-undang, kadang-kadang keputusan atau pengumuman undang-undang itu sendiri, kadang-kadang tuntutan undang-undang yang dibuat atau undang-undang yang menjadi dasar kes tersebut. Nasi orang yang fasih, pernyataan adalah bahawa orang fasih tidak mempunyai ya yukumu, berdiri dalam penghakiman. Saudara-saudari mereka tidak dapat berdebat. Saudara-saudari penghakiman community. Kawan-kawan di sini, kita tahu dari Absam tentang orang fasik mendapat diri mereka dikutuk oleh community. Hubungan antara Yahweh dan umatnya digambarkan dalam bahasa mahkamah community di pintu gerbang kota. Pengenalan programatik kepada kitab Mazmur seperti yang kita dapati dalam Mazmur yang pertama mengundang kemungkinan bahawa penulis menunjuk kepada penghakiman akhir zaman dan kehidupan. Kawan-kawan dan saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Bahan ketiga Mazmur pertama, Yahweh dan dua jalan, struktur teologi. Bigoro menunjuk dan memberikan struktur teologi yang di dalam baris-barisnya sebelumnya masuk akal rasional teologi. Peranan Yahweh bukan naksi atau kebetulan sederhana yang menyebarkan kehidupan seperti yang dialami oleh orang benar atau orang fasik menunjuk kepada Mazmur. Orang benar yang berpusat pada dan dipandu oleh Torah Yahweh memiliki kebahagiaan yang mendalam dan hidup yang penting vital berbuah kerana Yahweh mengetahui jalan mereka. Kawan-kawan dan saudara-saudari, biarlah kita takut akan Allah, takut akan Yahweh. Dari teks apa yang kita boleh mempelajari, pandangan Paskah Hurkas, bagi pembaca Paskah Hurkos, iaitu satu pembunuhan yang besar. Selepas itu, majmuk satu kelihatan seperti gambaran kehidupan yang sangat naif. Sekarang yang dilakukan oleh benar berjaya. Tidak benar demikian bagi orang fasik, benar kan? Mazmur ini bertemu kepada pertama kali dalam kitab Mazmur. Dan rancangan attitude akli kita dari tahun-tahun selepas pembuangan. Orang-orang kudus ini atau nenek moyang mereka yang terdekat telah melalui pembuangan. Keyakinan, bukan naif. Mereka telah melalui lembah kematian. Dan mereka telah melaluinya dengan yakin bahawa kehidupan yang dijalani dalam kehendak Tuhan seperti yang difahami melalui firman Tuhan. Harus dilayakan sebagai kehidupan yang penuh dengan kebahagiaan dan kemakmuran walaupun realiti dramatik itu. Saudara-saudari dan Kristus Yesus, sebagai kesimpulan, satu keutamaan Torah. Mazmur ini menjadikan Torah Yahweh sebagai pusat kehidupan yang benar. Bahagia. Ini juga merupakan kehidupan yang benar. Benar. Pemerintahan Yahweh yang akan diperkenalkan dalam Mazmur kedua sudah muncul dalam Mazmur kita. Pengetahuan Yahweh yang dengannya orang benar berkembang berbicara tentang keterlibatan providensi Yahweh dan kehidupan umatnya. Kawan-kawan dan saudara-saudara dalam Kristus Yesus, mari kita datang untuk merenung dan menjadi orang yang benar-benar diberkati Tuhan. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami menyerahkan semua yang merenungkan firman Tuhan. Walaupun kami masih tidak begitu biasa dan bahasa Yunani dan juga bahasa Ibrani. Tapi dengan berkat Tuhan, sekian lama kami membaca, sekian lama kami memahami tentang konteks bahasa, akan membantu kami mendalami dalam firman Tuhan. Membantu kami lebih sabar,
membantu kami lebih dekati Tuhan Yesus. Ampunlah dosa kami, bantulah kami menjadi orang yang dibenarkan oleh Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa bersama. Amin. Semua Tuhan memberkati semua dan kita jumpa lagi. Bye.